Bang Les, man. Bang Les. Bang. Tadi udah masuk, naikin lagi, Bang. Tadi udah masuk, naikin lagi. Tadi dimatiin dari situ. Cek. Hah? Ai ma da cek. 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 Domma. Cek, cek, cek. Oke. Cek. Cek. Domma. Cek. Cek. Cek, cek. Cek, cek, cek. Domma. Hah? Domma. Kurang tinggi. Tertangkap tidak? Hah? Flash disk nih. Nah, ini mah dapat dah. Cek, cek, cek. Cek, cek. Ya, yakin do mantap kan turi salion, monang do MU. Awai di biar ni, kalah pusi MU lawan Everton ai. Hancur, hancur kan turi MU. Hah? Nggak berintro? Pokoknya mik ni Mamat mati, udah kepala sanksi. Hah? Itu mulai. Ya tahun lo. Siapa tahu ini fungsi pamate musik saja. Tarik, tarik dari kita dulu. Atau dulu. Mik, domma. Kan tiap itu jongjong dulu ini kan. Shalom. Ihatahon hanami sahali nari, shalom hubanta haganup. Horas. Selamat hari Minggu. Ipadas hanami do homa salam nami hubani nasiam haganup jemaat GKPS Cililitan na beribadah hun rumah. Ipadas hanami shalom, horas, selamat hari Minggu hubanta haganup. Tarpuji ma goran ni Tuhan, na sai tong riap pakon hita bani ganup na masa. Ia do na manogu-nogu hita mandompakkon hamaholon ni goluhta. Nuan marpesta Minggu Bapa do ganup hita sa-GKPS, laho paratahkon pasal hajongjongan ni Bapa bani horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria in, sonai age i tongah-tongah ni keluarga na gabe malim janah sipambobai. Tema GKPS, ibohali mangkobaskon horja na madear, subtema, pasirsir ma kuria in, ase gabe sipambobai na toruh maruhur, sihabiari Naibata, sibalosi ajar, ibagas biar na madear, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Jadi hubanta haganup, ibere hanami panorang ase persiapkon hita dirinta be ibagas saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Ham ale Tuhan, sirsir do nuan hanami, Bapa i kuria-Mu, laho mangidangi Ham. Patalup janah pasusi Ham ma hanami, gabe sipambobai, janah gabe dalan ni pasu-pasu-Mu. Domma roh hanami nuan riap pakon kuria-Mu, ibagas uhur na borsih, janah bulus. Sai pasaut Ham ma harosuh-Mu hubennami. Riap hita mandodingkon Haleluya nomor 17, bait na parlobei. Jesus roh nai hujon, laho mangindo hagoluhan. Ai pe roh ma Ham hujon, janah bahen ma pardomuan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku, mintor bani ise ma mabiar ahu? Sanggah roh parjahat mandorab ahu, laho mangankon dagingku, ai ma imbangku pakon munsuhku. Jadi, mangkatompas anjaha marrageian ma sidea. Anggo roh bala maborhat ahu, seng mabiar uhurhu. Age roh horang dompak ahu, sai tenger do uhurhu. Sada do hupindo humbani Jahowa, ai do na hupindahi. Laho paidah-idah hinajenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Jahowa, Ham do sigijangan humbani haganup na adong i tanoh on. Pujionnami do goranMu, halani holong ampa pangapitionMu hubannami bangsaMu. Patangkas Ham ma hubannami hatunggungonMu, ase gabe usihan in bannami bani ganup panorang. Bobai Ham ma hanami bani dalanMu, ase sonang tonduynami, janah gok puji-pujian pamangannami. Amen. Sai baritahon hita ma goran ni Tuhan, na gok halongangan do ganup jadi-jadianni. Puji hita Tuhan, haleluya. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, bait na parlobei pakon na paduahon. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, irandu homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai hotap ni na i babou, janah holong na Ia marmalas uhur. Sai tarbarita bai goranNi, halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Marbega gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakNi, hubanta na totap silsil homa barohsi. Tunggung tumang do Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hubani marsombah. Sai tarbarita bai goranNi, halongangan ganup jadi-jadianNi. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Johannes 15 ayat 10. Anggo ihorjahon hanima titahku, marianan ma hanima ibagas holong ni uhurhu. Songon ahu, na mangkorjahon titah ni Bapa, gabe marianan ibagas holong ni uhurni. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Ham ma Tuhan, bah hagoluhan bannami, Ham gantarannami, Ham ma haluahonnami. Puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding humbani Haleluya nomor 338, bait na parlobei pakon bait na paduahon, sanggah mandoding bait na paduahon, Jongjong ma kuria, janah roh ma nasiam siparliturgi hu lobei on. Ham, o Tuhan, simada goluh nami, roh do nuan hanami hu lobei-lobei-Mu, mambobankon hadirion nami, na gok dosa ampa hahurangan. Mardingat do hanami bani idop ni uhur ampa dear layak ronsi holong-Mu na tarsulur in. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami jolma pardosa on. Itodo Ham do hanami gabe sipambobai i tongah-tongah ni keluarga nami, ase jumpahan dame janah toruh ni uhur sidea. Hotop do lang jumpah in bannami, halani pitah uhur nami hansa iboan-boan hanami. Basar janah sisei pe, hotop do hurang humbannami. Ham ale Tuhan, bobai Ham ma hanami hubani pangabak na sintong. Masahapkon pasar dear layak ni Tuhan in, ronsi marturi-turion halongangan pasal horja ni Tuhan, lang ope sai luar humbani pamangan nami. Hape hanami do malim, in ma na gabe utusan-Mu bani keluarga nami be. O Tuhan, bobai Ham ma hanami hubani pangarusion na sintong ampa mandalankon tanggung jawab nami selaku bapa bani keluarga nami. Selaku bapa, sonai age selaku orang tua, maningon matoras do hanami bani haporsayaon, ase lambin talup hanami gabe siusihan bani keluarga nami. Tapi gati do lang ipindahi hanami dalan manggoki in. Uhur nami do ituruti hanami, janah rosuh-Mu lang ipingkirhon hanami. Ham ale Tuhan, bobai Ham ma hanami, ase maruhur na pentar, ase tongtong sari, janah marunduk ni uhur bani ganup hata-Mu. Tangar hita ma bagah-bagah ni Naibata pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Jahowa. Sabonar, seng marosuh uhurHu mangidah hamateian ni parjahat. Tapi, ase mulak do parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Pindo hita ma aha na porlu banta, halani sirsir do Jesus mangurupi hita, asal ma Jesus tong ibaen hita parsuhutanta. Puji hita Tuhanta marhitei na mandoding humbani Haleluya nomor 440, bait na parlobei pakon na paduahon, sanggah bait na paduahon, ase jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinimbuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus na parlobei holi ai mandodingkon mars seksi Bapa GKPS, na paduahon holi ai persembahan pujian vokal solo humbani sahalak bapa, na patoluhon refleksi mingguan bapa atap pe puisi Sortali ni Goluhku, na paompatkon mambasa tonah ni pimpinan pusat, na palimahon tingting kuria, na paonomkon tonggo pangapition. Ase jongjong ma hita haganup seksi Bapa i anangta be. Pakon haganup kuria seksi Bapa na dong i rumah, riap hita mandodingkon mars seksi Bapa. Selamat Minggu Bapa ma hubanta haganupan, hita na i gereja on pakon haganup bapa na dong markebaktian i rumah. Seksi Bapa, sekarang atau nanti kita akan dikenang. Jadi mari hita haganup seksi Bapa berlomba-lomba untuk meninggalkan kenangan yang baik untuk suatu saat maupun sekarang dikenang dan dirindukan. Satu lagu, tema Ayah. Di mana ari. Aku menangis seorang diri. Hatiku selalu ingin bertemu untukmu. Aku bernyanyi. Untuk ayah tercinta, aku ingin bernyanyi. Walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin bertemu. Walau hanya dalam mimpi. Lihatlah, hari berganti, namun tiada seindah dulu. Datanglah, aku ingin bertemu denganmu. Aku bernyanyi untuk ayah tercinta. Aku ingin bernyanyi, walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin bernyanyi, walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin bertemu, walau hanya dalam mimpi. Walau hanya dalam mimpi. sortali ni goluhku. Marguling ma ari, margantih ma bod, mangirik-irik langkah na gok ngayot. O ari na jagia, manrimpun padan na so ose, pahot ma ondos-ondos na solhot. Bani borngin mangayak sogot, hutatap ma bohimu ale anakku. Damei sinok bani dahopan ni inangmu. Bujur janah borsih paruhuranmu. Ahu ma sahalak bapa na jongjong i lobei, age lang gogoh songon puang lima. Tapi lang hutebahon gogohku, ganup do huberehon mangkopkop ho ale anakku. Ale inang ni niombahku, na so ongga gok gogohku, anggo lang marhitei tonggomu. Sada mando parjuangan ni goluhta, pagodang-godangkon ampa pasaut sura-sura ni niombahta. Age pe roh logou maningting manduhur, tongtong ma hita gomos marsijoloman. Ulang ma manringis hita mandompakkon na hurang. Tuhanta ma guru siihut-ihutkononta. Ham ale Tuhan, patalup Ham ma ahu gabe siusihon. Goki Ham ma ahu gabe bapa pangunsandean bani rumah tanggangku. Marpanganju ma Ham bani haganup hahuranganku. TanganMu ma manogu ahu sadokah ni goluhku. Amin. Salom ma banta haganup. Hita haganupan, tarlobih bapa, inang, niombah nami pemuda ronsi sekolah minggu. Secara khusus nasiam orang tua nami, niombah nami, na beribadah i rumah, parlobei hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Naibata, bani panorang on ibere ope hajorgiton ni angkula hubanta. Padason nami ma penegasan warta jemaat GKPS Cililitan, Minggu tanggal 8 November 2020. Na parlobei, himbauan hubani jemaat GKPS Cililitan, ase totap hita manjaga protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan dengan air yang mengalir, jaga jarak, tidak usah bersalaman, makan makanan yang sehat dan bergizi. Na mangihut, dalam rangka ulang tahun kuria ke-43 tahun, tepatni tanggal 15 November 2020, ibadah Minggu i gereja ai ma na hadir humbani sektor 1, 2, 3, 4, 5, pakon ni 6. Jumlah jemaat na hadir bani panorang ai, iumumkon pe holi hubani lewat WA pengurus sektor 1 das hubani sektor 6, iumumkon lewat WA majelis, pakon ni WA pengurus-pengurus kategorial. Piga kuota per sektor. Janah mangelek hanami hubani orang tua nami na lansia, atap anak sikolah minggu, atap jemaat na hurang sehat atau fit kondisini, ibadah di rumah saja, mengikuti ibadah live streaming hun GKPS Cililitan. Na mangihut, berita dukacita. Domma marujung goluh Bapa Sintua Lemet Munte, ai ma bapa orang tua ni Parmansius Munte, bani ari Senin tanggal 2 November 2020, i huta Merek Situnggaling, Sumatera Utara. Mulak do hu huta keluarga ai, tonggohon hita tinading ni bapa ai, podas tarapoh sidea haganupan. Na mangihut, kebaktian pangapohon hubani keluarga Sintua John Risman Damanik, pakon keluarga Bapa Robert Damanik, ipamasa bani sadari on, Minggu tanggal 8 November 2020, ipungkah pukul 19 WIB, marianan i rumah ni bapa keluarga Sintua John Risman Damanik. Ase hubani nasiam pengurus sektor 4 pakon 6, ipersiapkon ma na mardomu hujai. Na mangihut, kegiatan ni na maposo GKPS Cililitan. Bani ari Minggu tanggal 8 November 2020, ilaksanahon do rapat pengurus hubani niombahta na maposo GKPS Cililitan, ipungkah pukul 13 WIB sampai selesai, marianan i gereja on. Acara penyusunan program kerja 2021 dan persiapan penyusunan laporan tahun 2020. Ase hubani nasiam niombah nami pengurus na maposo GKPS, sirsir ma nasiam bani rapat on. Na mangihut, kegiatan ni seksi wanita. Ilaksanahon do rapat anggota seksi wanita jemaat GKPS Cililitan bani ari Minggu tanggal 15 November 2020, ipungkah pukul 15 WIB sampai selesai, marianan i rumah ni bei melalui Zoom meeting. Acara adalah sebagai berikut: evaluasi program kerja 2020 dan menyusun program kerja 2021. Ase haganup inang dihut bani Zoom ai. Na mangihut kegiatan hari ulang tahun Bapa ke-25 dan hari ulang tahun Kuria GKPS Cililitan ke-43 kami sampaikan sebagai berikut. Na parlobei, sadari on tanggal 8 November 2020, ipamasa ma Minggu Pesta Bapa. Janah selesai ibadah on, ibaen do perayaan pemotongan kue ulang tahun yang ke-25. Na mangihut sadari on homa, tanggal 8 November 2020, ibaen hita do kegiatan webinar motivasi talk yang membicarakan bagaimana kita membuka usaha dan mengembangkan usaha na dob dong banta. Halani ai, ipangindo hanami hita haganupan seluruh jemaat ase hadir bani kegiatan webinar on, ipungkah jam 13 das hubani jam 15 WIB melalui Zoom meeting. Halani sangat-sangat bermanfaat betul banta on, bagaimana teknik-teknik, cara-cara membuka usaha yang baru dan mengembangkan usaha yang sudah kita miliki, ase lambin rudorasni roh berkat pansarian i tongah-tongah ni jemaat GKPS Cililitan. Mari kita hadir jam 13 WIB tepat. Na mangihut, bani tanggal 15 November 2020, ibadah do hita i gereja on, masuk pukul 9 WIB, ibadah berbentuk KKR dengan live streaming. Hubani orang tua nami na lansia, sekolah minggu, yang kurang sehat, sebalik ni nongkan na itontuhon ai, beribadah i gereja, lainnya i rumah ma. Halani ai hubani hita haganupan 15 November 2020, ibadahta berbentuk KKR dan dipancarluaskan lewat live streaming GKPS Cililitan. Mari kita doakan. Na mangihut kegiatan ni malam puji-pujian dilaksanakan bani ari Jumat tanggal 20 November 2020, ipungkah jam 19 WIB, marianan i gereja GKPS Cililitan on, janah i-live-kon live streaming hubanta haganupan jemaat GKPS Cililitan secara khusus dan umumni haganup sub GKPS na adong i negaranta on. Janah bani malam puji-pujian ai, bapa inang ronsi niombah nami haganupan, isiapkon panitia do adong 25 ipasirsir lagu na laho sipilihonta. Ketika kita memilih satu lagu itu, akan dinyanyikan oleh seksi bapa, ijai ma homa padas hita banggal ni uhurta, atap igoran ma ai i tanoh Simalungun songon batu ni apuranta. Padas hita ma ijai banggal ni uhurta, atap siluahta dalam rangka GKPS Cililitan usia 43 tahun. Ijai ma hita mandoding, memuji dan memuliakan nama Tuhan, sekaligus padaskon berkat-berkat na dob ijalo hita sadokah on. Sadokah 43 tahun ma gerejanta on berdiri, patut kita mengucap syukur hubani Tuhan. Halani ai, domma piga-piga halak na dob padaskon siluahni, siluah berbentuk dua keranjang untei holing. Gosapari marulang tahun kuria, hasil tani do iboan hita hu gareja. Tapi halani hita domma i kota besar on, boi do irupiahkon hita ai. Untei holing na dua keranjang banggal. Anggo irupiahkon ai, sekitar setara ma ai 2 juta. Pakon ni dua ekor dayok mirah. Somal do ai anggo hita mamiara dayok i huta, jenges dayokta, niatta, ini akan kupersembahkan, saya sampaikan dulu ke gereja. Ilelang gereja ma on, iduitkon ma dayok on. Ai ma siluah, waktu hita i huta sapari. Hita ijon, duitkon hita ma ai. Siap ai boras bayu. Boras bayu, pada umumni hita petani. Adong petani juma darat, adong petani sawah. Panen ma jumanta ai, iduda atap iboan hu gilingan padi, parlobei do iboan hu gareja, baru ipangan i rumah. Anggo iduitkon ai, ya, lumayan ma boras bayu ai. Boi do berbentuk nitak. Nitak. Makanan khas Simalungun. Bapa inang hita haganupan, siluah ai media caranta do ai laho mangisi, manumpaki horja i kuria on bani na satahun manipat. Halani domma ipadalan hita Minggu Wanita, Minggu Pemuda, on Minggu Bapa, pakon ni ulang tahun. Ijon ma hita inti ni parsiluahanta. Halani ai hita haganupan manumpaki kuria on. Ketika haganupan siluah ai masuk satu pintu, ai ma pintu ni Bank GKPS Cililitan. Ijai ma ipadas hita, ai ma ikelola hita duit ai, gabe ipadalan ma program ni kuria on, ai ma padaskon aksi sosial hubani hasomanta na kira-kira terdampak bani Covid-19 on. Na ipatumpu hita on salah sada ma kegiatan ni ai, kegiatan sosial dari jemaat untuk jemaat oleh jemaat. Ai do horjanta. Siap ai horjanta ibagas tahun on sihol mangadongkon pengadaan lift. Lift na laho meringankan beban ni orang tuata na lansia. Bapa inang hita haganupan, haganupan nongkan tumpakta ai, siluahta ai, na sa tarboi ibaen hita. Haganupan ai ihimpun hita ma ai laho mambangun lift pakon ni haganup na porlu bani kuria on. Hita haganupan marhitehon ni ai, isisei kuria on, ai ma na igoran sisei virtual. Isisei kuria on do haganup jemaat na adong i jemaatta GKPS Cililitan on. Na manisei ai, ai ma full timerta. Bapa inang hita haganupan, mari sisei ai marbuali hita, marbuali hita jemaat on pakon ni hamba-hamba Tuhan. Jangan segan sampaikan apa yang perlu didoakan oleh hamba-hamba Tuhan. Hita haganupan, hubani niombah nami pe homa. Biasani keluarga itu sangat-sangat inovatif, kreatif. Ibahen do lomba video ucapan ulang tahun GKPS ke-43. Halani ai hita haganupan ibere panorang sampai 12 November. Mari berlomba-lomba, tunjukkan kreasi ni niombah. Anggo hita bapa mungkin lang sai piga biai niombah mando harapanta. Halani ai hita haganupan, mari kita berlomba untuk membuat karya-karya yang terbaik dalam rangka ulang tahunta pa-43 tahun on. Patut kita mengucap syukur kepada Tuhan. Ai ma rangkaian kegiatan ni panitia seksi bapa pakon HUT kuria. Irahut ma haganupan ai marhitehon holong na humbani Jesus Kristus Tuhanta in. Halani ai mari kita hadir bani tanggal 15, bani tanggal 20. Ijai ma hita mamuji-muji Tuhan lewat puji-pujian bani panorang ai holi. Na mangingot hita haganupan, ipaingat hanami hubani jemaatta atap adong na sihol padidihon i gereja on atap i huta, roh ma nasiam mandaftar, roh ma nasiam manjalo surat keterangan, ase ipasirsir kuria na mardomu hubani administrasi ai. Ai ma tugah-tugah nami, sai Tuhan Naibata ma tongtong na manramotkon hita. Horas ma hubanta haganupan. Sonari das ma hita mambasa tonah ni pimpinan pusat. Gereja Kristen Protestan Simalungun, nomor 566-3 PP 2020. Hal tonah ni pimpinan pusat GKPS bani Minggu Pesta Seksi Bapa 2020. Ni haholongan, haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni be. Idop ni uhur ampa dame bani nasiam, ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tondi Napansing. Domma imasuki hita minggu na paduahon bani bulan November 2020 on, janah sadari on ipestahon hita do Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS, na gabe parhitean marhatarimakasihon hajongjongon ni Bapa i tongah-tongah ni kuria in. Somalni buei do kegiatan na ipatumpu hita bani ari na gok malas ni uhur on. Tapi satorap on lang tarbahen hita marpesta songon na somal, janah sonai do homa age be pelaksanaanni bani pesta-pesta na legan i kurianta, halani pandemi COVID-19 nuan on. Tahun 2020 on gabe tahun na berbeda do hubanta, halani buei horja i kurianta na lang tarhorjahon hita songon na sihol janah topat bani panorangni. Age pe sonai, tenger do uhurta paboa marhasoman idop ni uhur ni Naibata, tardompakkon hita do na masa on mangayaki ari ni lobih dear, rap pakon sidomu hujin. Panorang on sihol do padashonnami piga-piga tonah na gabe panotap hubani nasiam. Na parlobei, hansi pe idompakkon hita nuan panorang na borat, tapi tangkas do ibotoh hita pasal hinabanggal ni holong pakon parramotion ni Naibata Bapanta hubanta, marhitei Tondi Napansing. Torang do itanda hita Naibata selaku Bapanta janah boi hita mardilo, Abba, Ham Bapa. Hubani on ma sada hasintongan na pataridahkon parsaoranta na orot, sangkan, janah ibagas holong pakon suang sonai do homa age tanggung jawab ni bapa na porsaya. Alani gabe bapa partondion, sipangajari pakon sipambobai i rumah tangga sonai age i tongah-tongah ni kuria in. Mardingat pasal in, paranan pakon tanggung jawab in, sihol ma haganup bapa GKPS tongtong marpangguruan hubani Naibata Bapa, ase boi tongtong gabe bapa sibere pos ni uhur pakon pangarapan hubani keluarga, kuria ampa masyarakat mandompakkon sagala na masa. Na paduahon, bani Bibelta ipataridahkon Jesus do hubanta sonaha bapa marmalas ni uhur pasal anakni, mangkaholongi tanpa syarat, mampardiateihon ampa martanggung jawab, botoh pasal haganupan janah intei, mangampuni, mangajari, pakon mamotivasi bani haganup bapa GKPS mandalankon horja pandiloon na humbani Naibata. Na patoluhon, martarima kasih do hita hubani Tuhan, halani dear do mardalan rapat pengurus lengkap seksi bapa GKPS bani ari Sabtu tanggal 3 Oktober 2020 na salpu, domma ijalo peserta RPL laporan pertanggungjawaban ni pengurus pusat seksi bapa periode 2015-2020. Janah domma homa itetapkon program ni seksi bapa, dear do homa mardalan periodisasi kepengurusan, anjaha domma tarpilih pengurus sinode seksi bapa GKPS periode 2020-2025 na ilantik pimpinan pusat bani ari Minggu tanggal 4 Oktober i GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, andohar marhite kepengurusan na baru, lambin roh torsa ni horja pangidangion ni seksi bapa GKPS. Selamat Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS pa-25 tahunkon. Salam pakon tonggo ni pimpinan pusat, Pendeta Martin Rumanja Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Urik Munte, Sekretaris Jenderal. Sonari pondok hita uhurta, martonggo ma hita tonggo pangapition. Tuhan, sonari roh do hanami marsombah hu Bamu, na laho mangondoskon gulmit ni pargoluhannami siganup ari. Ase Ham tongtong na campur tangan bani haganupan aha pe aktivitasnami. Tarima kasih homa do ihatahon hanami hu Bamu, halani ibere Ham dope hasehaton hubannami. Ibani na mandalani aktivitasnami ibagas na saminggu on, boi mardalan ibagas na dear. Tuhan, mangindo mangelek hanami hu Bamu, ija bani pesta bapa na sadari on tongtong do hanami marmalas ni uhur. Age pe lang boi haganupan hanami bapa tumpu i gareja on songon na biasa, i ma marhitehon ni halani situasi COVID-19 on. Mangindo mangelek hanami hu Bamu Tuhan, Ham ma mansalpuhon in haganup patongah-tongah ni dunia on, ase boi tongtong hanami ulakkon Bapa boi martumpu, i ma na laho mamuji pakon pasapkon goranMu na pansing in Bapa. Tuhan, bahen Ham ma homa hanami, Bapa na totap toguh marhaporsayaon hu Bamu. Janah bere Ham ma homa hanami Bapa, roh hikmat bijak na humbamu. Ase boi hanami sebagai bapa na boi mambobai bani keluarganami masing-masing. Janah berkati Ham tongtong homa horjanami haganupan Tuhan. Tuhan, martonggo do hanami bani niombahnami na marsikolah, mulai humbani TK sampai hu perguruan tinggi. Ija sampai saat panorang on Tuhan, na lape boi sidea pajumpah langsung hu sikolah Tuhan. Marhitehon ni ai mangindo mangelek hanami hu Bamu, ibagas na mar-online sidea Tuhan PJJ, Ham tongtong bere hikmat, hapintaron, habijakon bani sidea Tuhan. Ase boi tongtong homa sidea mandalankon in ibagas na marlajar ibagas na dear Tuhan. Terima kasih homa Tuhan. Ibagas na laho martonggo hanami hubani ulang tahun kuria tanggal 15 November 2020. Ham tongtong na ikut campur tangan Tuhan, ase boi tongtong in mardalan ibagas na dear. Janah haganupan panitia, bere Ham tong hasehaton hajorgiton bani sidea Tuhan. Ase aha pe Tuhan na dob irencanahon sidea, pitah mamuji pakon pasangapkon goranMu na pansing in ma in Tuhan. Martonggo do homa nami Tuhan hubani orang tua nami na dob lansia. Sonai homa inang Naomi na tading maetek. Ham tongtong homa na maramotkon sidea Tuhan. Bere Ham malas ni uhur bani sidea, ase boi tongtong sidea marsukacita mandalani hari tua ni sidea siganup ari Tuhan. Sonai homa Tuhan na inang Naomi bani hari kesendirian ni sidea Tuhan. Ham tongtong na tondok bani rumah tangga ni sidea, ase boi tongtong sidea Tuhan ibas na jorgit, i ma Tuhan na mandalani goluh ni sidea siganup ari. Sonai homa Tuhan, niombah na tading maetek, Ham do orang tua bani sidea, Ham ma tongtong homa Tuhan na manasarihon sidea sebagai orang tua bani sidea, ase boi tongtong sidea berkembang bertumbuh, i tetap marondolan hu Bamu Tuhan. Martonggo do ma hanami Tuhan bani perekonomian ni anggota jemaat, khususni ma jemaat GKPS Cililitan on Bapa. Mangindo mangelek hanami hubamu ija bani panorang on Bapa, na sangat lemah do memang perekonomian nami. Marhitehon ni ai Tuhan tambah-tambahkon Ham berkat-berkat huban nami haganupan, ase boi tongtong hanami Tuhan salomban orotni marsombah hu lobe-lobemu. Sonai homa Tuhan martonggo do hanami bai program jemaat pakon resort. Ham tongtong ikut campur tangan Tuhan, anggo hanami na marencanahon dassa in, tapi Tuhan, Ham do tong na pasautkon Bapa, ase boi tongtong mardalan in torsa Tuhan. Sonai homa Tuhan pemuda-pemudi nami Tuhan, na lape dapatan horja. Mangindo mangelek hanami hubamu, patuduh Ham tongtong bani sidea horja Tuhan, ase boi tongtong homa sidea Tuhan marmalas ni uhur, mangkorjahon horja ni sidea Tuhan na sosok bai bidang ni sidea homa Bapa. Tarlobih ma i Tuhan pemuda nami na lape dapatan jodoh. Mangindo mangelek hanami homa hubamu Tuhan, Ham mambere jodoh hubani sidea na siiman pakon ni sidea Tuhan. Tuhan Jesus, mangindo mangelek hanami hubamu, khususni ma Bapa jemaat nami na marbanggal ni uhur, tambahkon Ham tongtong pasu-pasu na lambin bahat ni bai sidea, ase lambin ringgas ni sidea Tuhan na laho mambere, in ma na khususni hubani pelayanan-pelayananmu Tuhan. Sonai homa Tuhan, mangindo mangelek hanami hubamu, khususni bani pagori ni jemaatmu GKPS Cililitan on na hurang sehat. Na parlobei ma i Tuhan, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapa Opsinur Simarmata, Inang Samas Rosita Sinaga, Iwan Aritonang, Inang Sintua Abina Simarmata, sonai homa Sintua Asrida boru Simarmata, sonai homa Tuhan tua ni Putri Saragih na irawat homa i huta i Mangade sonari Tuhan. Haganupan sidea in orang tua nami in Tuhan, na galek do Tuhan fisik ni sidea. Tapi mangindo mangelek hanami hubamu Tuhan, ase ulang homa lemah homa Tuhan bani kondisi iman ni sidea, sai Ham tongtong homa na orot bani sidea Bapa, ase tetap sidea marondos hubamu, janah berkati Ham homa Tuhan, sipanganon ni sidea, sonai sinuman ni sidea, ase mangkorhon hamalumon in hubani sidea Tuhan. Tuhan, martonggo do hanami Tuhan hubani keluarga, khususni Tuhan Bapa Parmansius. Na ija bani piga-piga ari na lewat Bapa, na dob ialop Ham orang tua ni sidea, holongon sidea hu lobei-lobeimu. Ibagas na marduka sidea Tuhan, iondoskon hanami do ma hubamu sidea, Ham ma na mangapohi sidea, ase boi tongtong homa sidea podas tarapoh Bapa, janah mulak homa sidea hu Jakarta on ibagas na sehat Tuhan na jorgit. Sonai homa Tuhan, kinari hanami na laho manangar ambilanmu, in ma na ipadaskon ni juak-juakmu Sintua John Jansen Purba. Ham homa Tuhan na mambere hasehaton bani hikmat bijak na humbamu Tuhan, atap aha pe na iluarhon ni Tuhan, luar na hambumu ma in Tuhan, ase boi tongtong hanami dapotan, mulak hanami hun gareja on Bapa, boi hanami tongon Bapa marurih sebagai haganupan umatmu Tuhan. Tuhan, pardosa na banggal do hanami Tuhan, halani ai parlojou masasap Ham dosa nami na banggal in, ase ulang in jadi pambati pasu-pasu siberekonmu hubannami ope Tuhan. On ma tonggo pangindoan nami hu lobeimu Tuhan, jalo Ham ma tonggo nami on rap pakon hanami, marhitei goran ni Jesus Kristus Tuhan, tarpuji ma goranmu. Amen. Tanda ni sisada angkula do hita. Rap ma hita marpangarapan bani Tuhan bani goluh on. Pasir hita hadirionta na laho manjalo hata ni Tuhan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 446, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na songku bayanos do in bani Tuhan, seng dong ilion isarihon do tongon. Tuhanta do na gabe hayu anggur, ranting ni do hita on. Jonok ma Jesus, ulang Ham panduk, ase tabul marbuah na ramuk. Tanda ni sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh on. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jonok ma Jesus, ulang Ham Martonggo ma hita. Paturut Ham bennami, o Jesus, holong-Mu, ase ulang hanami itipu munsuh-Mu. Palongkot Ham, o Tuhan, bannai hata-Mu in, ase roh tuahnami sadokah-dokahni in. Amen. Salom ma banta haganupan. Sonai homa bani orang tua nami, sekolah minggu, pakon na maposo, na maribadah han rumah. Salom ma bani nasiam haganupan. Puji Tuhan. Sadari on ma di Minggu 8 November 2020, hata ni Tuhan na ondos banta ibuat humbani surat ni na parlobei humbani si Paulus hubani si Timoteus, bindu 2, ayat 1 das hubani ayat 7. 1 Timoteus bindu 2 ayat 1 das hubani 7, sonon ma nini. Pasal tonggo pangapition. Ai pe on do sipaingathu parlobei humbani haganup, sihol ma dalankononkon pangindoan, partonggoon, pangapition ampa hatarimakasihon, mangkopkop haganup jolma, mangkopkop raja-raja ampa haganup siparkuasa, ase boi hita sonang anjaha mardamei-damei, manggoluh daulat anjaha hormat ibagas haganup. Dear do in anjaha harosuh ni Sipaluah hita, ai ma Naibata, na mangkarosuhkon ase haganup jolma maluah anjaha das mananda hasintongan in. Ai sada do Naibata, anjaha sada do siholang ni Naibata pakon jolma, ai ma jolma Kristus Jesus in, na mamberehon dirini gabe tobus mangkopkop haganup, in ma sinaksihonhon bani panorang na dearhonsi. Hujin do ahu ipabangkit gabe parambilan ampa apostel, guru bani sipajuh begu-begu ibagas haporsayaon ampa hasintongan. Sintong do hatangku, seng marladung ahu. Ai ma dasni, sari nari tongtong nami, salom hubanta haganupan. 22, 25, 43. Angka 22 patugahkon minggu sadari on. Minggu 22 dob Trinitatis. 25 ulang tahun ni seksi bapa. Sekaligus homa 25 lagu sipilihon sahat live streaming. 43 ulang tahun ni kurianta GKPS Cililitan. Hita haganupan, pasal tonggo pangapition, bahasa Indonesiani mengenai doa jemaat. Janah sadari on homa, topik mingguanta, tanggung jawab halak Kristen bani politik. Aha do politik? Pantang do banta marsahapi politik i gereja? Lang. Tapi politik ai, songon itahon ni Aristoteles, adalah usaha yang ditempuh warga negara untuk mewujudkan kebaikan bersama. Demikianlah teori klasik tentang politik. Polis, bahasa Yunani, artini kota atau negara. Ta politika adalah hal yang berkaitan dengan penyelenggaraan kenegaraan, pemerintahan, dan negara. Ai ma politik. Tujuan ni si Paulus pe manongoskon surat hubani si Timoteus, paima ambilan on, bani ayat 18 bindu 1. Lebih tepat ni bahasa Indonesia, ibasahon hanami. Tugas Timoteus. Ayat 18. Tugas ini kuberikan kepadamu, Timoteus, anakku, sesuai dengan apa yang telah dinubuatkan tentang dirimu, supaya dikuatkan oleh nubuat itu, engkau memperjuangkan perjuangan yang baik dengan iman dan hati nurani yang murni. Masuk bani ambilan on, na parlobei ondoskon pangindoan, ondoskon tonggo pangapition, ondoskon hatarimakasihon. Olop hita ganupan. Naha do peranta bani politik? Banta GKPS Cililitan idilo do gabe saksi. Kuria ni Tuhanta GKPS Cililitan, 40 tahun na salpu, panggilan ai untuk melayani melalui GKPS Cililitan tidak terjadi dengan sendirinya. Itu bukan kehendak manusia. Martumpu piga-piga halak, dong partiga-tiga, dong supir, dong pegawai, pakon ni profesi-profesi na legan. Panggilan terjadi karena kehendak Tuhan. Percaya do hita i? Tuhan yang memilih dan mengutus setiap orang untuk terlibat dalam karyanya, khususnya di GKPS Cililitan. Baik na ongga pimpinan majelis jemaat ijon, na ongga pandita, sintua, syamas, sonai homa age guru-guru sekolah minggu, terpanggil untuk melayani Tuhan melalui GKPS Cililitan. Itu bukan sesuatu kebetulan. Lang na kebetulan na mandodingkon ayah nangkon ai, syamas Agus, sintua tadi, sintua. Sintua Agus Jupenli Purba. Lang na kebetulan ai marminggu beribadah i GKPS Cililitan. Sonai homa hanami, sonai homa hita on haganupan, semuanya itu dipanggil untuk melayani. Berbagai-bagai profesi, nai do homa peranta i tongah-tongah ni bangsa pakon negaranta. Kuriata GKPS Cililitan, profesini adong do ASN, adong do TNI, adong do homa ni dokter, adong do homa karyawan perusahaan, adong do pengacara, pakon bage-bage ni profesi na legan, tarlobih profesi guru. Na laho masuni pangindiloon ai mangidangi maningon do tidak dibebani dengan hal-hal materi. Lang adong syarat menjadi syamas ai, harta kekayaan minimum 50 juta. Tertinggi sonon, lang adong ai. Tapi itu kriteria sirsir, ra. Ai do kriteria na pertama. Dan juga tidak memaksakan keinginan, melainkan hanya fokus pada tugas panggilan.